Assalamualaikum. Ha, lah mancogok lo kami, Ngku. Kini ko kaset kito banamo Mambangkik Batang Tarandam. Adapun jalan curitonyo nangko. Ado saurang induak samang Kota Padang, namonyo Kaharudin, bagala Sutan Kayo. Bak galanyo Sutan Kayo ko memang kayo. Awak gagah bakepeang banyak, rumah gaduang toko batingkek, arato nan usah dikatokan. Tapi sombongnyo alah rabi, indak bapucuak ateh anau, apo nan nampak diago. Tansano batampuak dunia ko, alah mungkin dijinjiangnyo sambia basiwa. Induak bareh baliau banamo Siti Ruani. Bintang di Kamang dahulunyo, kini rang Jombang Padang Kota. Tuo alun, mudo talampau, buek pinang lacak-lacakan. Dek mangimpau di rumpuik banyak, weh. Mako Eva Susanti Kahar, yaitu anak awak nan di SMA, kini lah mamutuih tali. Dibokeknyo tambang, dirompaknyo paga, kaluan dielo urang si Agus mambantai murah. Pahamlah mamak tantang itu. Ha, kini baru basobok ka lorok Sutan Kayo. Ruponyo walaupun nan cadiak pitih, nan bagak pitih, nan bana pitih, tapi ado nan tak dapek diupahkannyo mambuangkan, yaitu malu. Kini baa lai? Lah tajua sawah jo banda-banda, bajamu aik di nagari, muko tak kama diandokan, ulah di anak salah asuah. Sabananyo Sutan Bandaro, yaitu mamak kanduang dek Eva Kahar, mamak tunganai suku Jambak, pasak kungkuang tilatang Kamang, dari saisuak lah baparingek. Namun basuo pantun disaluang. Kok batiak bana lah deta, kanyolah suduik kain putiah, lakek talilik di kapalo. Kok cadiak bana lah aka, kanyolah suka tak bapitih, kecek taimpik di nan kayo. Nah, Ngku, baa kasudahan curito ko? Luluih siapo manyalami, hanyuik lai ko dapek pinteh, sia mambangkik batang tarandam? Ha, jawabannyo ado di ujuang kaset. Puta taruih, Ngku. Dimainkan dek kawan-kawan Balerong Group Jakarta, anak sasian Datuak Parpatiah. Adapun nan mambawakan peranan Sutan Kayo, yaitu Yus Pilihan, anak Sungayang Batusangka. Nan mamainkan Siti Rohani iyolah Ismawarti Agus, gadih Sungai Landia di Luak Agam. Nan sabagai Eva Susanti, Yuli Ishak, kamanakan kito dari Komering Ulu, Sumatera Selatan asli. Sabagai Agus Piliang, Beni Bujang Tanjung, anak mudo Koto Nan Godang, urang Ranah 50. Nan batindak jadi Angku Dotor, Mus Oskandar, urang Palembang, di Tujuh Ulu tampek baliau. Dan nan manjadi Sutan Bandaro, mamak panyinyi anak bapitih, ha, iko tapek di badan diri ambo, Yus Datuak Parpatiah. Salamat mandangakan, Ngku. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan informasi video terbaru dari channel ini, silakan tekan like, tombol subscribe, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Sampai siko, Ngku. Ko Ngku inyo. Terima kasih. Kembali. Rani? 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 Oi. Sia tu? Ambo. Oh, Tuan. Baru tibo bana, Tuan? Iyo. Masuaklah. Jadi? Duduaklah dulu. Ambo ambiakkan aia sabanta. Ijan es ni. Kopi? Aia putiah sajolah. Minumlah, Tuan. Mandilah dulu, nak ambo latakkan nasi. Ah, nan makan tak usah. Ambo baru makan bana. Indak ka batanak bana doh. Ndak, ndak. Alun litak leh. Sutan Kayo kama? Pai. Dari Pakanbaru tempo ari alun pulang leh? Alah. Iko lah ampek ari pulo barangkek. Kama? Ka Jakarta. Eh, iyolah agak rapek ka Jawa kini ko. Iyo lai. Tapi kini ko ndak urusan galeh doh. Manga tu? Papa Sepa kan lai dapek proyek. Proyek apo? Lai manang tender untuak pambangunan SD Inpres. Jadi itu tu nan diuruihnyo ka Jakarta kini. Syukurlah kalau baitu. Ha, lah lapang juo jalan Intan Kayo kini ko. Mudah-mudahan iyo lai. Sepa kama? Lai di dalam. Alah lah, rancak. Jan digiling juo lai. Alun, saketek lai. Kalau rancak-rancak bana. Baa ko rancak? Dikijuak tu dek kawan. Cemburu yo? Cemburu indak, tapi ati baragak. Uni baa nyo di kampuang? Baa kaba Uni, Tuan? Lai sehat sajo? Oh, Uni. Iyo, sehat lai. Lai, mudah-mudahan. Ayah baa nyo kini tu? Ambo indak talakik pulang mancaliak-i baliau. Ha, kalau ayah kalau ka macam itu juo, lah banyak nan rabah dari nan bangun. Nah, kapatang ko, iyolah agak cameh bana kami. Batuaknyo kuat juo? Nan batuak lah agak kurang, tapi sasak angok tu nan tak nak macegak. Biyai baa nyo kini? Eh, nan baliau kan gigiah juo. Hanyo lah damam-damam salemo, ndak peduli dinyo doh. Saindak-indaknyo ka parak bakayai jo. Ah, ampia lupo. Iko lai dikiriminyo karupuak untuak Sepa. Ah, iko kalamai dari uni kau. Ndeh, kalau di Sepa, ndak ciek juo nan ka nio dinyo doh tu. Paliang-paliang ambo. Eh, kok nama-nama nan ka mamakan lah beko. Alah, pai awak lai. Alah, kunci motor? Oh iyo, ampia lupo. Eh, ka dilaceh Honda tu ka muaro? Saba, Epa. Baa tu baranga-ranga Uda. Ma, Ma, kami pai lai, Ma. Eh, lah ka pai? Hati-hati di jalan, Gus. Jan ngebut pulo. Indak, Tek. Epa, ko Mamak tibo dari kampuang. Oh, Mamak. Kami pai, Mak. Ka batambah pitih tu. Lai cukuik 50 ribu? Ah, iyolah, Mak. Ka serap, limo bali lai lah. Ai ko, jan malam-malam macam tempo ari lo pulang, nak. Ari paujan patang kini. Indak, Ma. Yok, Gus. Yok. Yok. Pai kama Sepa tu, Rani? Pai bajalan-jalan, Tuan. Kini kan ari Minggu. Kama? Katonyo ka muaro. Kawannyo tu sia tu? Si Agus namonyo. Mahasiswa tu, Tuan. Calon sarjana hukum. Kalau ambo ndak salah, paja tu lah batandang pulo wakatu ambo kamari bulan nan lapeh. Kama ambo wakatu tu? Kato Sepa kau ka Palinggam. Oh iyo, ingek ambo. Pai rapek hari Kartini, Tuan. Anyo baduo onsen di rumah. Memang nyo acok kamari. Rancak bana paja tu, Tuan. Rajin manunjuak-nunjuak-i palajaran Sepa. Urang ma nyo tu? Urang Batusangka. Tingganyo di subarang awak ko. Indekos sinan. Rohani, baa parasaan kau malapeh anak gadih jo urang laki-laki? Baa? Ndak baa. Ndak baa. Sanang sajo ati kau mancaliak anak gadih awak digungguang urang, bajalan baduo-duo sajauah tu. Tapi. Picayo kau? Masya Allah, Ruani, Ruani. Macam ko, Tuan. Ai, lah kanai galeh namonyo, Tuan ni. Sabananyo, ambo paham mukasuik Tuan. Oh, lai paham yo? Tapi, maaf, Tuan, kalau kami di kampuang, tingga di kamang di nagari bapaga adaik tu, tantu kami ka manyasuaikan diri caro pargaulan kampuang. Tapi, iko Kota Padang, Tuan, di siko iduik urang lah moderen. Ah, tolong agiah katarangan saketek, baa bana beda kampuang jo kota dalam mandidik anak gadih ko? Jauah bedanyo. Jauahnyo? Gadih di kampuang indak bebas. Langkahnyo bainggokan. Pai ka nan rami bamato-matoi. Tapi dari baliak lilik barendo tu, incek matonyo mancari. Eh, indak tadanga galagaknyo lah jadi karak sajo mangko tahu. Tacido awak dari bulakang. Itu kalau gadih kampuang. Taruihlah. Kalau ambo umpamokan ibarat ayam, biasonyo ayam nan bapauik tu nan mancotok tali. Bantuak jinak, tapi tambang di bokeknyo. Kalau ayam biaso lapeh, baa? Kalau lah biaso lapeh, indak pulo lai. Paliang-paliang galeseh nan labiah, nan mancotok indak. Mancotok indak, Ruani, tapi dicotok urang. Hei, kalau lah dimusang beko baru babuiah salero. Ah, keok-keok ilah dimuncuang musang gadang tu. Hei, ai, ai. Da Agus, madoklah ka lawik lapeh tu. Baa? Sanang bana hati buruang-buruang tu malayang-layang manyongsong angin. Bebas tabang sasuko hatinya. Sakali-sakali manyilam mancakau ikan. Suatu kahidupan nan merdeka dan bahagia, bukan? Dan awak juo sarupo jo buruang-buruang tu, Epa. Samo-samo bebas, samo-samo merdeka, dan samo-samo manyilam. Memang, Da. Dari caro tabangnyo memang samo, tapi ado nan balain. Aponyo nan balain? Buruang-buruang tu ndak pernah maraso cameh, indak manyimpan raso kuatir, atau... Oh, baitu. Baa galak, Da? Kito pai kamari ko pai bamanjo-manjo, bagalak-galak. Tapi Epa kok cameh, baa? Di sinan lah kito mangecek, Da. Di bawah batang kayu tu, lamak nampaknyo bataduah sinan. Kajadian 3 minggu nan lapeh, di panorama Ambon pagi, di puncak Maninjau, lupo, Da? Maafkan Uda tantang kajadian itu, Epa. Da Agus, biasonyo parmintaan maaf tu datangnyo dari urang basalah. Apo Uda maraso basalah malakukan itu? Kito samo-samo basalah, Epa. Kito lah talanjur. Indak. Indak ado kito nan basalah, Da. Kito samo-samo suko, samo-samo rela, dan samo-samo mandapek manpaat. Takecuali kalau Uda maraso tapaso. Batua. Tapi baa bana lah kito malakukan doso. Bukan masalah doso jo pahalo nan Epa mintak dari Uda kini. Tapi apo? Tanggung jawab. Tanggung jawab apo? Kalau nanti nan kito tanam tu tumbuah, sebagai seorang laki-laki, tantu Uda batanggung jawab. Pasti, sayang. Dan pado saatnyo nanti, Uda musti buktikan kalau Uda bukan laki-laki pengkhianat. Tapi, Epa, nan adil adolah tanggung jawab basamo. Karano nan mananam tu kito baduo pulo. Urang padusi tu ibarat tanah, Da. Baa tanah? Bibik tu lah ditarimo, dan lah disimpannyo elok-elok. Mako kini, urang nan mananamlah nan wajib manyiang, mamaga dan manjagonyo, supayo padi tu jan manjadi lalang nanti, dan mambuek cilako di muka bumi, Da. Epa, bahaso apo lai nan ka Uda pakai untuak mayakinkan Epa? Picayolah, Uda indak ka mungkia janji. Kalau mungkia? Uda basadio manjadi karang di tapi lauik tu, nan dilantak ujan jo paneh, dihantam ombak patang pagi, dihalau kutuak dari langik, diseso sumpah dari... Cukup, Da. Bukti nan paralu. Buliah. Ka basisik, Ka batambah pupuak atau? Eh, rajin yo. Dah. Nampaknyo langik agak kalam. Raso-raso ka ujan. Oh iyo. Pulang awak. Lah mungkin takuruang awak di siko. Ka ujan labek nampaknyo. Capeklah, Da. Lah kalam di ateh. Indak. Kalau pai kini, jaleh kaujanan di jalan. Jadi? Pabialah nak lalu ujan sabanta. Beko kalau ndak jo rado-rado, apo buliah buat? Kito soso sajo ujan labek ko. Aduh, lah turun, Da. Labek ko. Basah awak siko, Da. Ah, tu. Ah, kito bataduah di pondok tingga tu. Aman di sinan. Larilah capek. Iyo, patikanlah tangan Epa, Da. Molah. Eh, dalam ujan ko basiginyang jo. Nah, itu nan ambo takuikkan bana, Arwani. Dapek kau bayangkan apo nan ka tajadi dalam kaadaan macam itu? Kau pitaruahkan kambiang ka harimau, sampai ati kau mahancuakan iduik anak kau sandiri. Tapi ambo yakin, si Epa ndak ka talok digoda laki-laki. Apo lai inyo tu matah bana baru soal itu. Alun tahu apo-apo lai. Alun tahu apo-apo tu nan babayo. Sabab dinyo tu jarek samo sajo jo jarami. Ah, ndak mungkin. Salaruik salamo ko, si Agus tu ndak ado baniaik salah doh ka awak. Alah, Arwani. Iyo bana, Tuan. Gadang bana jaso paja tu ka si Epa. Jadi, kau yakin bana ka si Epa? Yakin. Ka si Agus tu picayo pulo? Iyo. Ka setan? Yakin jo? Ambo ko ndak buto doh, Tuan. Di ambo jaleh pulo kurenah urang salah niaik. Jadilah. Ambo akui kalau niaik itu pangka parbuatan. Tapi kau ingek, bahwa di sampiang niaik ado lai sasuatu kakuatan lain nan mandorong manusia untuak barbuat, yaitu kasampatan. Baa bana gadangnyo niaik, sadang kasampatan ndak tabukak, mako karajo ndak ka manjadi. Tapi tanpa niaik, sasuatu bisa tajadi kalau kasampatan ado, kalau suasana maizinkan, kalau kaadaan nan mamaso. Urang pai barotan basuo jo kijang patah, bodoh kalau rasaki tu dimutahkannyo. Barangkali Tuan maukua si Epa ko jo si Salma anak Tuan. Inyo tu bukan gadih kampuang nan bisa dipabagaikan doh, Tuan. Gadih kampuang, gadih kota samo sajo, Ruani. Bia atah di Kamang, bia atah di Kota Padang ko samo-samo lamak dek mancik. Kini mancik tu bana nan basarang di kaliang bareh kau. Oi, nanak, ampun den. Baa Tuan mangko cameh bana? Ado sisiak jahek di si Epa ko nampak dek Tuan. Rasonyo alun ka tagadai bana suku jambak tu di kami lai. Astagfirullah. Kau ko sadar mangecek, Ani? Lupo kau, sia nan duduak di adokan kau ko? Dek si Epa kamanakan kanduang dak baanduak-anduak mangko den cameh? Dek sayang mamaknyo, lain tidak. Sangek angek urang basangai, angeklah urang nan tapanggang. Labiah sayanglah kami ka anak kami. Jadi kini ambo kau anggap urang lain? Bukan baitu, Tuan. Memang, Ruani. Memang ambo sadari. Malang si Epa bamamak. Kok bamamak ka tunggua dapek cindawan. Tapi bamamak ka Sutan Bandaro nan dapek ota jo panyinyian. Apo buliah buat? Dek untuang sarik badan seso juo, Ani. Kalau andaknyo mangecek tantu iyo jo pitih, kok bajalan jo kain. Yah, baitulah baru di ambo nan dapek mambayiakan utang taradok anak dipangku kamanakan dibimbiang. Dipinteh sabalun anyuik, dicari sabalun ilang. Nyampang buruak juo nan basuo, sasa nan indak ado lai. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Epa? Epa? Apo, Mak? Tolong ambiakan sajadah. Sajadah? Iyo. Alah, antah dima agaknyo. Ndak ado barangkali, Mak. Indak manaruah lapiak sumbayang agak salai doh. Sumbayang sajolah di kamar tu, Mak. Lantai lai barasiah, baru dipel. Masya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Baa, Mak? Macam ko, Pa. Lain kali, kalau wakatu sumbayang ko, jan diputa kaset jo radio tu dulu. Yo? Apo salahnyo, Mak? Ndak elok. Ndak elok baa? Mangganggu urang sadang baibadaik. Malah sumbayang nan tak kasato. Mamak juo kalau sumbayang usah dareh-dareh. Itu mangganggu suasana. Epa, Epa. Ah, tunjuak juo kamanakan den Tuhan. Ah, salain daripado itu, Epa. Kini Epa lah di kalas 3 SMA, bukan? Iyo. Sabanta lai ka masuak ujian panghabisan. 6 bulan lai, Mak. Mamak doakan, andaknyo Epa luluih ujian perintis dan dapek masuak ka perguruan tinggi. Ndak usah didoakan, Mak. Epah pasti berhasil. Usah mandoli tu hal. Pasti, Mak. Liek sajolah nanti. Syukurlah, kalau Epah lah yakin bana jo kamampuan utak kau. Maso kini ko nan hebat ndak utak doh, Mak. Tapi, iko. Nan pandai, nan bana, nan bagak, pitih, Mak. Alah, iyolah nak tangkayo bana kau ko, eh. Ah, kalau tamaik nanti, kama cito-cito Epah? Epah bacito-cito ka fakultas kedokteran, Mak. Jadi, Epah ka jadi dokter? Iyo. Tapi bukan dokter caro Mamak. Mamak dokter Nabi Adam. Ah, kau. Ah, rancak. Yo. Itu pakarajaan nan paliang mulia, manolong urang dalam susah. Ndak manolong doh, Mak. Tapi mancari ulu pipih nan dareh. Jadi dokter capek kayo. Sakali antak, 5.000. Babaiak ini, ai, Epah. Tujuan basikola tu bukan mancari pitih. Manga tu, Mak? Mancari ilmu. Ilmu yo ilmu. Tantu awak mancari lapangan karajo nan padek nanti. Asal basikola sajo. Kalau hanyo masuak IAIN, paling-paling tamaknyo jadi guru mangaji. Urang bartitel Dr., SH, awak bapangkat LL, Mak. LL tu apo tu, Pah? LL tu, Mak, labai lantera. Kini, pitih nan paralu, Mak. Epah, pitih memang paralu. Tapi nan labiah paralu, yaitu mampunyai sasuatu nan tidak dapek dibali jo pitih, nan tidak dijua urang di pasaran. Apo tu, Mak? Kau matah bana baru, Pah. Nan jaleh Epah ka jadi dotor? Baiklah. Untuak itu, Epah musti rajin baraja. Lai tadanga? Jadi? Adokan pambagian wakatu nan taratur. Ado wakatu maulang palajaran, ado wakatu manolong mama di rumah tanggo, ado wakatu untuak bamasyarakat. Dan nan paling penting bana, adokan wakatu untuak baibadat. Sumbayang lai? Lai sumbayang? Alun. Eh, tu alun. Nanti sajo, Mak. Nanti pabilo? Kalau lah tuo. Ah, itu salah. Baibadaik tu bukan mananti tuo, tapi sapanjang umua di kanduang badan. Taruih, ndak ado temponyo. Tapi, Mak, Epah raso, sumbayang tu ndak paralu. Baanyo kau? Nan paralu hati awak suci. Sumbayang bana tunggang-tunggik. Kalau karajo manyeso urang, parcuma. Justru sumbayang itu mambarasiahkan hati, Epah. Lai ka mungkin muaronyo barasiah kalau ulunyo ndak dibarasiahkan? Buktinyo, urang-urang nan rajin ka surau tu karajonyo bagunjiang. Buya-buya tu babini tiok liku. Dan Mamak lai tahu, koruptor-koruptor nan mancilok pitih nagara tu, banyak nan lah pulang pai ka Makkah tu, Mak. Haji apo tu? Epah, usah bapidoman ka urang nan mangarajokan sumbayang, tapi bapidomanlah kapado nan manyuruahkan. Kito baramal karano parentah Tuhan, lain tidak. Dan yakinlah, bahwa satiok parbuatan nan dikarajokan hanyo karano suruah dan diantikan karano tagah, pasti akan manjadikan manusia itu barasiah. Dan itulah kabarasiahan nan hakiki. Jadi, taradok urang-urang nan Epah katokan tadi, baa? Mereka itu baru mangarajokan sumbayang, tapi alun mandirikan sumbayang. Apo pulo bedanyo mangarajokan jo mandirikan? Panjang kaji tu. Nah, nanti Mamak tarangkan. Nan kini, kalau Epah alun mamuloi sumbayang, muloi. Ya? Ikuti pangajian di kuliliang awak ko, dan rajin-rajin mambaco buku agamo. Jadi malah, Epah cubo-cubo. Ayo macam itu. Ciek lai nan paralu bana Mamak sampaikan, yaitu masalah pergaulan. Barangkali ado palajaran Epah di sekolah, bahwa ado tigo faktor nan mambentuk pribadi saurang manusia. Dan ibarat tali sahalai bapilin tigo, kalau kandua salampih alamaik tali ka putuih juo. Lah. Iyo. Nan partamo adolah warna dasar watak manusia. Iko arek hubungannyo jo katurunan. Nan kaduo faktor pandidikan. Dan nan katigo adolah lingkuangan atau pangaruah masyarakat kuliliang.